Claro. Correcto. Oye, ¿y en todos los ronquidos podemos encontrar la apnea? Sí. Dios, o sea, todos tenemos, bueno, todos los que roncamos tenemos Ajá. apnea entonces. No, pero se encuentra muy relacionada. Más o menos 9 de cada 10 personas que roncan tienen algún grado de apnea. Entonces sí es algo muy frecuente y que es necesario diagnosticar. ¿Cómo la podemos diagnosticar? Es muy sencillo, realmente los aparatos hoy en día que ocupamos para el diagnóstico de la apnea obstructiva del sueño cada vez son más novedosos, son menos invasivos. Antes era necesario que el paciente se quedara internado en la clínica, estas especializadas para dormir. Sí. Se les conectaban cables en su cabeza, en sus brazos, en sus piernas, en Como su de dedo. película, casi, Sí, casi. y te tenías que quedar acostado ahí toda la noche y tenían ¡Qué que estar horror! vigilándote.